J'espère que vous allez bien. Alors, nous voici dans une autre vidéo. Et aujourd'hui, je vais vous présenter الغريبية, comme on l'appelle en Algérie, ou la غريبة. La غريبة, comme l'appellent les gens de la Tunisie. La غريبة ou حمصية. C'est quoi la غريبة? La غريبة au pois chiche est une pâtisserie du patrimoine culinaire tunisien très original avec son goût unique. Il s'agit de quoi? Il s'agit d'un sablé confectionné à la main à base de farine, farine de blé ou farine de pois chiche, de sucre, d'huile ou de beurre parfumé aux zestes de citron ou d'orange, à la cannelle bien sûr. Cette pâtisserie est généralement servie avec le café ou le thé à la menthe lors des fêtes, le jour de l'Aïd notamment. Elle est souvent associée au mantecados. Mantecados, c'est-à-dire c'est les manteca d'origine espagnole, d'Andalousie. Elle a trois dénominations هاد الغريبية. Appelée غريبية en arabe algérien, appelée غريبة en arabe marocain et appelée غريبة en arabe tunisien. Ce gâteau a des variations selon les pays du Maghreb. En Algérie, nous avons غريبية aux amandes, غريبية constantinoise à base de سمن, de sucre et de farine, غريبية الورقة à base de cacahuètes enroulées dans une fine pâte, spécialité de Constantine, غريبية aux cacahuètes, غريبية aux noix, aux pistaches, aux œufs, à la semoline et à l'huile. En Tunisie, vous avez غريبة à base de farine de blé, غريبة à base de sorgho et غريبة حمص à base de farine de pois chiche. Et au Maroc, vous avez le ملوزة à base d'amandes, de sucre et parfumé de l'eau de fleurs d'oranger. Voilà, ces spécialités de ces trois pays sont très très proches des mantecados andalous. Sauf que dans ceci, la graisse utilisée est du saindoux. Voici une petite histoire ou l'origine de la غريبية. Alors aujourd'hui, nous allons faire غريبية ou غريبة tunisienne à la farine de pois chiche. Suivez les ingrédients avec moi. Alors les ingrédients sont les suivants. On va commencer par la farine de pois chiche. هاد la farine, je ne l'ai pas achetée. Je n'ai pas acheté la farine de pois chiche prête avec le حمص تاع الكرنتيكا. Non. J'ai acheté des pois chiches. Je les ai grillés au four. Après, je les ai moulus و ça a donné هاد la farine de pois chiche. Parce que ما على باليش هذيك la farine de pois chiche اللي نشروها تاع الكرنتيكا معاش مخلطه عندها un mauvais goût ماشي كيما الحمص من تقلوه في ال four تطحنوه وحدكم. Alors, vous aurez besoin de 500 g de farine de pois chiche. 500 غرام حمص مطحون et grillé, hein, تكونوا قليتوه في ال four. Vous aurez besoin de 300 g de farine. 300 غرام فرينة. Vous aurez besoin 300 g de sucre glace. 300 غرام سكر ناعم. Vous aurez besoin de 200 g de grains de sésame, جلجلان 200 g. هذا الجلجلان تاني شا درت له انا شريته خضر قليته في المقله وكما نقولوا حيرته في المقله طحنته في le moulin طحنته شويه pour donner pour extraire هذاك le goût تاعه les huiles تاعه et il donne un bon goût خير ملي تحطوه كيما هكا. Vous aurez besoin de 250 g de margarine fondue, 250 g زبدة ذائبة. Vous aurez besoin de 150 g d'huile. كاين اللي il utilise مع هذا الغريبة il utilise l'huile d'olive. C'est-à-dire انايا درت زيت normal, كاين اللي ما يبغيش زيت الزيتون. Vous pouvez permuter هاد l'huile par l'huile d'olive. Vous aurez besoin également de 100 g de maïzena. هذه pour la pâte. Un peu de vanille, une cuillère à soupe de zeste de citron, ولا عندكم le zeste d'orange, تاني, ça passe. Quoi encore? Et vous aurez besoin aussi de cacao. Et vous aurez besoin de chocolat fondu. انا هذه راها باقيت لي تاع البارح je vais l'utiliser parce que ما نسحقش بزاف. راها في bain-marie غير باش نخلط بها la farce. Très bien, on va commencer à mélanger la pâte. J'ai oublié ça, quelques noix pour la décoration. Et vous aurez besoin de moules. Des moules هكذا تاع المعمول en forme d'œuf. Donc من بعد نوريكم les moules اللي عندي pour réaliser, pour faire des formes. C'est-à-dire تقدروا ديروا une seule forme comme vous pouvez faire plusieurs formes. Première des choses, je prends une terrine. Une terrine نبدا نخلط les ingrédients تاعي. Les 500 g de pois chiches moulus, les 200 g de grains de sésame, جلجلان, les 300 g de farine, 100 g de maïzena, et 300 g de sucre glace. نخلط هادو les ingrédients مليح. من بعد نزيد la vanille, le zeste de citron et les liquides, c'est-à-dire la margarine fondue et l'huile. Je vais ajouter une cuillère à soupe de vanille, de sucre vanille, et une cuillère à soupe de zeste de citron. Je mélange bien. نبدا ب la margarine. Je mets un puits comme ça ونفرغ نفرغ غير بشويه et je mélange. Je sable entre mes mains, c'est comme si je prépare du sablé. نزيد هذاك l'huile غير بشويه، نخلط بشويه. دوك هنا la pâte راح نخدمها بيدي au début et après نديرها في ال robot، نديرها في ال robot هكذا باش تولي تنحكم لي. يليق هذوك les ingrédients يدخلوا مليح في بعضهم بعض. Donc بيديا راح نعيا، je vais me fatiguer. انا ندير les ingrédients تاوعي من بعد j'utilise le robot. نفرغ la pâte تاعي هنا au mixeur. La vitesse حتى تطرى، حتى هذاك. الزبده هذيك la margarine تخرج في la pâte تولي sous forme d'une pâte. شوفوا نخلوها كيما هكذا pendant un quart d'heure. من بعد نحكموها في يدنا ونشوفوها لا تنحكم. شوفوا هنايا كيفاش بدات تترمل. Regardez. Donc là j'arrête. شوفوا معايا هنايا كيفاش جات. شوفوا هنايا صاي بدات تنحكم. من تخلطوها مليح تطلق هذاك الزيت تاعها. Donc je la mets de côté, je la cours, je la mets de côté. ونروحوا la farce. Alors pour la farce, c'est très simple. Vous allez prendre un peu de pâte. هكذا تزيدوا لها un peu de cacao, du chocolat fondu. كانت باقيت لي هذه وبرنامج. Je mélange. حتى تولي لي une pâte. نقدر ندير حلبوش، نقدر ندير un boudin. Voilà, je préfère d'utiliser mes mains. Je mélange bien le cacao avec le chocolat. باش ما يقعدش هذاك le goût amer. ها la pâte تاعي. Voilà. Une pâte au chocolat. Donc voilà, comme j'ai dit, هنايا les ingrédients تاع الكاكاو كاع c'est au fur et à mesure. شوفوا ديروا le cacao، ديروا الشوكولا تاعكم، ما كانش عبر exact. Et là, pour la pâte, et je prends un peu de pâte pour former un boudin. شوفوا باش نتفاهموا، هاد la pâte الا جاتكم تتفتت ما تنحكمش، ومن ديروا la farce تاعكم ما تساعفكمش، vous ajoutez un peu d'huile, d'accord? Parce que déjà هاد les mesures اللي عطيتهم لكم، عطيت لكم pour 100 grammes de graines de sésame. بصح من تزيدوا ال graines de sésame encore plus يعطيها un bon goût. Donc زدت لكم انا les graines de sésame، ما زدت لكمش الزيت، ما زدت لكمش la margarine. Donc الا لقيتوها ما تنحكمش كيما j'ai dit، شوفوا الا لقيتها تكون كيما هكا، quand vous formez un boudin تنحكم لكم. Et je vais ouvrir au milieu كيما المقروط. Après, je prends un peu de farce. ندير حربوش. Et je ferme. نبلع les côtés de sorte que le chocolat n'apparaît pas. On n'apparaisse pas. Voilà. Alors j'enroule. Délicatement. ما يليقش الشوكولا يخرج من ال boudin parce que راح on va l'enfourner, نديروه في ال four باش ما يدوبليش, sinon يدير لي catastrophe. Donc هنا j'essaye de couper mon boudin en trois morceaux comme ça, هكذا باش من je commence à l'enrouler ما يتكسرليش. نعطيه une belle forme sur une seule épaisseur. ونبدا نقطع في les boudins تاوعي. Vous mesurez trois doigts. ونحطوه في ال plateau تاعي. Je passe maintenant à une autre forme. Alors regardez les moules اللي عندي. عندي هذا تاع المعمول، عندي هادو تاني تاع المعمول، عندي هذا تاع l'œuf. Sécher. Je vais changer de gant et je reviens. La première forme, هي لي. Je la mets au four à 170 degrés pendant un quart d'heure. On passe à une autre forme. Qu'est-ce que je fais maintenant? Je vais former des boulettes. Attends, كملوا. Je vais former des boulettes هكذا qui ont la même forme. نوجدهم ب la pâte تاعي تاع الغريبيه. J'essaie d'avoir les mêmes boulettes. Mais normalement, je pèse chaque boulette, mais bon, puisque j'ai pas le temps, عيني هي ميزان. غير pour vous montrer برك. L'autre assiette ندير فيها واحد des boulettes de هادو 25 غرام، هادو يكون فيهم واحد 7 غرام، 5 غرام هكذا صغار باش يكونوا la farce. Essayez d'avoir les mêmes boulettes. Bon, انا ندير قدامكم un essai باش la vidéo ما تجيش طويله بزاف. Voilà. Ce que je fais maintenant, j'ouvre. ندير la boulette à l'intérieur du chocolat. المعمول تاعي نوجدو. Je mets à l'intérieur la boulette. شوف la boulette, ها ال moule تاع المعمول. Et j'appuie. Voici la forme que je vais avoir. نزيد une autre. ندير la boulette au milieu. ما يليقش le chocolat يبان parce que كي نديروه في ال four راح يذوب. Je mets là, j'appuie fort باش تعطيني la forme carrée. Et voilà. Jusqu'à ce que vous terminez la pâte. نزيد هذه. نخرجها et je l'enlève. Voilà. حتى نكمل الغريبية تاعي. Donc غادي نوجد des boulettes، نكمل كاع la pâte ونعاود نولي لكم. Je vais essayer هاد la forme. Donc cette forme-là. Oui. Attends, هكذا حتى نكمل les formes تاوعي. Voici les formes obtenues. Donc je vais transférer ça sur un plat de cuisson qui va au four. نخلوهم sur 170 degrés un quart d'heure, c'est tout. J'ai enfourné ma غريبة à 170 degrés راها في le four. Et maintenant, je vais vous montrer donc les bâtonnets. Regardez. Fourrés au chocolat. D'une forme traditionnelle. Petite. Et elle a un très très bon goût, هاد الغريبة des pois chiches. On se retrouve donc pour la décoration ومين نطيبو les gâteaux تاعنا. خرجت les gâteaux تاعي من le four, الغريبة تاعي من le four. Alors qu'est-ce que je vais mettre? Je vais mettre un peu de chocolat pour coller les noix. فوق chaque pièce راح نحط une demi-noix. Regardez, ما غير نشوف le gâteau تاعي. Regardez de quoi il a l'air. هذه هي الغريبة تاعي. Donc vous allez voir ça dans la présentation finale. Là, on met un peu plus de chocolat parce que le centre est un peu large pour pouvoir coller nos noix. Et voilà. Mesdames et messieurs, notre غريبية tunisienne est prête à être dégustée. J'espère que la recette vous a plu et que vous l'essayez. J'espère que j'étais pas lente car je suis, excusez-moi, je suis vraiment exténuée, je suis fatiguée. Donc j'espère vous voir dans une autre vidéo. Je vous dis à très bientôt. Au revoir.